President William Ruto na ũla ũnaĩ President na ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta nĩmakathĩa ũkũmbaũ wa ũla eĩ mũtongoi wa ODM mũtũtia Raila Odinga kwa mũũngamo wake wa kũtambũũkya kw'oko na kũtw'ĩka silikalĩ ya oyu na silikalĩ mbĩtu. Maiweta waĩ wonany'o wa ũkũmbaũ mũnene wa mũtongoi ũnendete nthĩ yake mbee wa maũndũ onthe. Uhuru nĩwakũlya ene nthĩ methĩwe metho na kũũngama na ĩvĩndĩ ya mũongo kũseseea aki sya mũsingi sya ene nthĩ syĩkatate kũvulũkwa nĩ silikalĩ ya oyu. Aiweta ũũ nĩw'o ũnaĩ mũũngamo wa Raila nĩ kyathĩnĩ kya kũvoya mwĩĩ wa Raila, vala ateti ma ũlei matongoew'e nĩ mũnini wa Raila kwa ĩvinda yĩasa ũtetinĩ wa ũsumbĩ, mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka, matanakwata mwanya wa kũneena na ene nthĩ kĩwanzanĩ kya Nyayo. Benjamin Mwaka nũkũlivoti. Nĩ mboyanĩ ii sya mathiko kũla ũnaĩ mũtongoi wa kyama kya ODM, mũtũtia Raila Odinga, vala President William Ruto na ũla ũnaĩ President na athyũmũe wĩa Uhuru Kenyatta. Kwa wasya ũmwe nĩmakathĩĩa ũnyanya wa mũtũtia Raila oyu na silikalĩ mbĩtu, maiweta anatwĩe aiĩte mbee ũmwe wa nthĩ, mbee wa syĩndũ syonthe ĩvinda yonthe ĩla vaumĩla vata wa kwĩka ũu. Whenever the nation needed him to rise above self, he always did unreservedly. Whenever Kenya needed reason, he became the voice of reason courageously. And whenever the country needed a hand of reconciliation, he offered it without hesitation. Na tulimuita baba kwa sababu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alipenda nchi yake Kenya kuliko kitu kingine chochote. Ateo President ũnathyũmũe wĩa Uhuru Kenyatta aikathĩĩa mũũngamo wa Raila nthĩnĩ wa kũtetea haki sya mwene nthĩ, nĩwataa Akenya maendee kũneena kwa wasya mũkalĩku kumanĩa ĩtambya yonthe ya kũtata kũvulũka haki syoo, syĩko ila syĩkĩthĩte mũno ungu wa silikalĩ ĩĩ ya oyu. Leo hii tukiwa tunaaga baba yetu Raila Amolo Odinga, nataka pia tujiape ya kwamba hatutakubali kama Wakenya haki za kibinadamu, demokrasia na mambo yale yote ambayo Raila alitetea, hatutakubali yarudi nyuma. Kwa President William Ruto, ngalĩkonĩ yake, noweta ndũũ yake na mũtũtia Raila Odinga, ona kũtw'ĩka yambĩĩe tene ĩvindanĩ ya ũseũvw'a na ũteti wa kyama kya ODM ũnyuvaninĩ mũnene wa mwaka wa 2007, ĩnaĩ ĩvuso yĩ mwanya ũnyanya ũũ kũsyokeanĩwa kwa vamwe ĩngĩ mwaka ũũ ungu wa silikalĩ ya broad based. I have come a very long way with Baba. When I stood by him with the other Pentagon members at a defining moment in his and our nation's history, I neither knew that one day we would find ourselves on opposite sides, nor could I have imagined that years later he would stand by me, this time to steady the nation and to help anchor my leadership, culminating in the birth of the broad-based government. Ĩndĩ ona w'o vo, ũlei w'onthe vamwe na mũtongoi wa kyama kya Wiper, Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka, ũla ũsyokethisye vaa mũsyĩ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ kuma kũya Ũngelesa, no kana kũkwatĩanĩa na ene nthĩ misanĩ ya kũmũvoyea na kũlilikana ũtongoi wa mũtũtia Raila Odinga, vai ũmwe woo ũnakwata mwanya wa kũneena kũmũlilikana Raila ta mũtongoi na mũnyanya ũtetinĩ wa ũlei. Aingĩ ma ene nthĩ mayũkĩlya makũlyo kauta kũkũnya nĩkĩ Kalonzo ũvatiwe mwanya wa kũneena, o na ĩtina wa kwĩthĩwa ethĩĩtwe ũtetinĩ wa Raila kwa ĩlungu ya myaka 15 oyu. Organizing committee ya matanga ya baba. Baba alipenda Kalonzo, Kalonzo alipenda baba. Mbona hamjamtambua? Mbona hamjampatia nafasi aongee? It's unfortunate because it's a state funeral. They should actually have recognized the official opposition to say something. That's what Raila Odinga would have wanted to do. But you can see even the way Kindiki announced the name, that some of us around there with his usual small voice, nobody could hear. All right? But it's okay. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka.